Guys, ndabaramukije mwese, nizere ko muri impore aho umwe wese aherereye. Guys, muri iyi video nje kubereka ukuntu woshobora guhagarika ibintu vyose barungika muri groupe, canke uwundi muntu uwari we wese akunda kukurungikira ibintu nk'amafoto, amavideo, ibiki, ibintu vyose bakurungikiye bishikira muri galerie. Nje kukwereka ukuntu ivyo bintu bobirungika muri iyo groupe ariko ntibishikire muri galerie, kandi uba wavyuguruye mu gihe wakoze aka kantu ngira ndakwereke. Donc muri galerie hagashikiramwo ikintu wewe ushatse ko kijamwo. Guys, nta gutevya, ukaba utarabikora banza usimbire kuri YouTube application yiwawe, uce uza aha hejuru kuri recherche, nkuko mubimenyereye ndibaza murabizi, uze aha hejuru kuri recherche aha, uce umfasha ugire recherche nkuku, uce wandikamwo ijambo "ibigezweho", ibigezweho kuri telefone nkuko uce ugira recherche. Okay, aha ico ndagusaba, uce uza aha hantu kuri s'abonner canke subscribe mu bivanye n'ururimi YouTube application yawe irimwo, uce usubira kandi ufyondeko kuri aka kantu, uce ufyondako kandi uce ugira ngaha kuri toutes aha kugira igihe cose nshizeko iki cigwa uce uza urabibona gatanu kuri gatanu. Ukaba uriko uraraba video rero imwe muri izi, uce uraba ko aha hepfo, okay, uce uraba aha hepfo yuko hameze uku, uce ubanza ushireko like ngaha okay, ubanze uhonyozeko j'aime nkuku hama uce uza ugire urabe ko ngaha hari uku. Usanze handitse s'abonner, uce uhafyondako, uce ugira kuri toutes les notifications. Okay, uce mumfasha gupartaja ibi vyigwa. Gupartaja ugira ngaha kuri partage, hama ugaca ugira kuri copy link, hama iyo link ugaca uyisangiza abantu bo muri WhatsApp ahantu hatandukanye. Okay, nuko rero nivyo ndabasaba. Reka tubandanye na trick yacu nabateguriye uno musi. Okay, iyi rero ni WhatsApp yiwanje, iyi ni WhatsApp jewe ngomba ndaberekereko. Dufate jewe mw'iyi WhatsApp ndafisemwo groupe ikunda kurungika ibintu bigashikira muri galerie, kandi urumva yuko telefone yiwanje mu gihe ifise stockage ntoyi ica yuzura. Aha rero uraraba nka groupe wewe ufise ikunda kurungika ibintu vyinshi. Reka nk'akarorero ndabe groupe mfise ikunda kurungika ibintu vyinshi. Okay, reka dukorere ntaco, reka dukorere kuri iyi ya mbere, iyi ya 1xBet. Urinjiramwo muri groupe nkuko bisanzwe. Okay, hama uhejeje kwinjiramwo, urabona nk'iyi groupe irarungika amavideo uko bugurura konti ya 1xBet n'ibindi. Rero ibi bintu jewe sinshaka yuko bishikira muri galerie iwanje ku mvo zitandukanye. Urashobora kudashaka ko bishikiramwo ku mvo za telefone yawe iba ifise ikibanza gitoyi, mu kuyikingira ntigume yuzura. Aha rero uca ufyonda aha hejuru kw'izina rya groupe canke izina ry'umuntu uwo ari we wese ubona akunda kugira ivyo akurungikira ibintu bituma telefone yawe yuzura. Okay, hama uca uza aha hepfo, aha hantu handitse visibilité des médias. Aha hantu ndibaza murahabona kuri visibilité des médias, uce ufyondako. Okay, murabona ko ngaha biri kuri oui, aha ano ngaha nico kimwe. Aha nukuvuga biri ku bintu vyose bizoca muri groupe bizokwinjire muri galerie. Aha rero twebwe kumvo zuko tutabishaka duca tuza tugashira ngaha kuri non, aha kuri non nkuku uce uhejeje gufyondamwo, wabonye ko aka kantu kagiyemwo, uca uza ugire ngaha kuri OK. Okay, aha murabona yuko visibilité des médias hagiyeko non, ni ukuvuga ibintu vyose barungika ndashobora kuvyugurura ariko ntivyinjira muri galerie. Okay, aha rero aka n'akantu ka mbere ndabazaniye. Akandi kantu ka kabiri rero, urashobora mu ivyo wahagaritse ukabona bararungitse ikintu ari ngombwa yuko gishikira muri galerie. Aha naho rero ukuntu uca ubigenza, uca uza ukugurura ico kintu nk'uko bisanzwe. Nk'akarorero, ni nka video, ndabe nka video ntoyi, reka ntaco, reka ndabiberekere kw'ifoto, nico kimwe. Uraza ukugurura iyo ntuzenye, uraza ukugurura iyo video canke iyo foto ushaka yuko ishikira muri galerie. Okay, hama uhejeje kuyugurura, ucuza aha hejuru kutu tuburungu dutatu. Aha uba wahejeje, uba wabanje kuyemeza, ucuza aha hejuru ku tuburungu dutatu, uca ugira kuri enregistrer. Aha kuri enregistrer, uce ufyondako nk'uku. Aha murabona yuko baca batwereka notification aha musi ngo "Galerie réussie". Hinge nsubire nga enregistrement réussi, hinge nsubire ndayaenregistre. Muraba aha musi aka notification ka bleu. Okay, murabona enregistrement réussi, iba yagiye muri galerie. Okay, aha rero nuku, iyi niyo trick nari ndabazaniye. Okay guys, aha rero mu gihe naho ushatse kubisubizamwo, ibintu bize birashikira muri galerie, mwabibonye, ucuza ukafyonda hariya hejuru kandi twaciye, hama media visibility, hama ugaca ugira ngaha kuri oui. Okay, ndibaza nuku iki nico cigwa nari ndabazaniye. Guys, nimufashe gukora s'abonner ku bantu mutarabikora, muce mufasha no gupartaja iyi video ishikire abantu benshi. Murabona yuko ari icigwa c'ubwenge. Okay, Facebook ni ibigezweho kuri telefone. Nimumfashe musimbire ko muce mukora suivre canke follow, biravana n'ururimi Facebook yawe irimwo. Muce mumfasha no gukora ama partage kugira ibi vyigwa tubaha bize birashikira n'abandi bantu benshi. So ciao ciao rero, mwari kumwe na jewe Obama, nguma ndabategurira ivyigwa biguma bica kuri channel yacu ibigezweho kuri telefone. Mwakoze kunkurikirana, tuzosubira mu bindi vyigwa bikurikira.